E Samoa, e pele oe i le loto. O maia se i kākou momoli lāau i Fogaa. Ua ae tai fofo i uta, Malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Ua ae tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Auē, aua lava ne i ia te i matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o Tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Auē, aua lava ne i ia te i matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o Tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne i ia te i matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o Tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Ia, faatalofa atu Samoa i lau maimoa tapuai mai i lenei itula o le afiafi. Ia le alii. Aemaise foi lau faasausauga. Ia, ae o le a ave ia lou leo e fai ma sui o i maua nei, le laulau o le laoai o le tupu, susuga ia Pastor Johnson Ropati, ia po o le afioga foi ia Misa, le gata i lea o le susuga i le Faatonu, ia Mike Buretta, ia o lo o galue mai foi aua lava le mautinoaina ma le faaleleiga o le tatou polokalame a o tatou i ai i lenei afiafi. Ia, ona matou faatalofa atu lea ia te oe i lenei itula, faatulima atu ia te oe. Faatalofa atu i le aufaigaluega a le Atua, aemaise o latou soatau. E i ai le manatu o lo o matie pea le agalelei o le Atua i ma Lona alofa, aemaise foi lo outou galulue ai i lea aso ma lea aso, auā lo outou valaauina i luma fofoga o le Atua. E le gata i lea o lo outou gapatia, lo outou faafaletuluia, ia auā lava le molimoliina o si o tatou atunuu i luma o le Atua i lea aso ma lea aso. Malo le faatoatoa, malo le onosai i lo outou faiva. E faatalofa atu foi i tupu ma tamalii, le gata i lea ia o le faafaleupoluga, ia i latou foi o lo o tausi vaatele, i latou o lo o pola puipui foi, aemaise foi le faalipolipoa aua foi Samoa i lona paia ma ona mamalu, upu o si o tatou atunuu aemaise upu fai. Faatalofa atu foi i paaga masani a le tatou polokalame i lenei afiafi, o se uso foi, o se tuafafine, o tamā, o se tinā, po o fea lava o maua mai ai lenei polokalame, e faatalofa atu le polokalame a le Laoai a le Tupu ia te oe e ala atu lea i upega tafailagi, Global Kingdom TV, ia i Aukilani nei. E le mafai lava ona galo ia matua matutua, maota ma laoa, lo outou faiva i lea aso ma lea aso o le tapuai, a o alofaiva foi ia Samoa, ia auā feau masani o le aso i lea aso i lo tatou siosiomaga. Faamalo iā outou talosaga, faamalo foi iā outou tapuaiga, leaga le mea manaia pastor o le alu atu i fale ae fai mai le toeaina, malo le galulue, a, leaga le mea e matagofie amuia, a, e tau mai ai o lo o i ai le tapuaiga. A, ia Samoa, o le a taoto ia le laau ma ona lau, o lo o ia te oe ia le, le agavaa foi, o lo o ia te oe foi le faafaleupoluga, e auā foi le va i fale ma le va i fafo. O paia lava ua uma ona faataoto, paia mai lava i le vavau seia oo lava i le faavavau, tulou. Ia, a o lenei afiafi, ou te faatalofa atu foi, Samoa, e le galo le aufaigaluega a Ueligitone, susuga ia le Toeaina ia Sooalo aemaise foi le susuga i le faiaoga ia Ulale. Ia, e faatalofa atu le tatou polokalame mai lenei itu o Niu Sila o Aukilani ia te oulua, ia aemaise foi le paaga masani o le polokalame i Wellington, leaga e faigata le laumua, a, o le laumua a agi mai le matagi a Pastor, e matautia. Ioe. Ae, Pastor, ia, o le a tuu atu ia lenei avanoa ia te oe pe e te fia faafeiloai pe, ia, ona fai lea o se tatou tatalo e amata ai le tatou polokalame ua utiuti le tatou taimi, a. Ia, faafetai lava i lau susuga i le feagaiga mo le avanoa. Ou te manatu ia o le a tatou Amene. tonu ia. Amene. E fai se tatalo ia amatalia le tatou polokalame i lenei itula afiafi. O le a tatou amata i le tatalo. Faafetai Iesu Keriso, faafetai i lou alofa ma lou faamaoni ma lou lelei ia te i matou. Amen. Ua iu ma le manuia lenei aso gaupo, o lo o tumau pea ou ao faamalumalu i luga ia te i matou. Mai lava i le oso ae o le la, seia oo mai lenei itula i le afiafi. Faafetai Tama i lau puipuiga, o lau tausiga ma lau leoleoga. Ia i matou i feau ma galuega o fanau i totonu o aoaoga, ia aemaise foi aiga faamuli mai maota ma laoa. Ae faafetai Tama i le malosiaga o lou toto o lo o sausauina ai matou i lea aso ma lea aso. Talo Tama, amatalia le polokalame o Laai o le Tupu i lenei afiafi. Ia o i matou lava o ni auauna. Amen. O mea faigaluega. Ia matou valaau Tama Agaga Paia, afio mai e te fesoasoani i le polokalame nei, mai lava i lona amataina, seia oo i lona faaiuina. Fesoasoani i o matou loto mo matou manatu mo matou agaga. Amen. Agalelei foi Tama, o ai lava se isi o lo o maimoa mai mafuta mai, o le tatalo ia mafai ona faamalosia o matou tagata. Amen. E ala i lau upu faasoa ma lau upu talai i lenei afiafi. Faamanuia mai oe Tama le polokalame nei, agalelei foi le susuga faatonu, ia aemaise foi le aufaigaluega o lo o galulue i le misiona nei. Amen. Talo Tama, fesoasoani mai, amata e oe, faaiu e oe, ia foi atu ai lau lava viiga pe a maea, ona o lou suafa Iesu Keriso ma la atu ai nei. Amene. Amene. Ia le Alii. Ia, momoli atu le faafetai i lau susuga faifeau, talosaga molia foi, molimoli foi laau i Fogaa, ia aua le Atua ma Lona alofa Ia le Alii. i lenei afiafi e amata ai le tatou polokalame. Ia, Samoa, ona o le tatou taimi foi ua fai si utiuti, o le a tatou o sao loa i le tatou polokalame. E, e, e i ai le manatu, sa pale auau le tausiga i lenei afiafi aua se faamalositino, ona e manaomia e le tino le taumafa. Moni lava. Ae i le agaga, e manaomia foi le taumafa faaleagaga. Amene. Amene. E i ai lenei polokalame Samoa, e i ai lenei polokalame. E, e manaomia i tatou le laoai lea a le tupu. A, a o le eseesega, Pastor, o meaai faaleagaga, tatou te le filifili. A, o mea la ua fai mai ai, o mea na tatou te o ai. O le, o le, o le taumafataga a tatou i le tino, e te tago filifili. A, piki mai le mea e te manao ai, e te fia tausami ai. A, a o i, ua uma ona faamaoti lelei ia, ia upu. A, ua uma ona faamaoti e oo i, i, i mataupu i le mea e tatau ona tatou tago i ai. Haleluia. Tatou aai ai faaleagaga. O le tatou mataupu i lenei afiafi, ia lea ua tatou oo i le mataupu e 18, o le lua le nofoaiga a Tupu. Tasi lenei mataupu manaia ia, Pastor. Ia. O le manaia o le mataupu, leaga sa lelei na faataoto mai po o le structure o le mataupu 17. A. Ae e i ai ni vaega tatou te fia talanoa ai i e fai foi ma aoaoga ia te i tatou po o ni lesona ia te i tatou i le mataupu lea 18. Amene. Ona o le theme po o le manatu i le, i le mataupu lea, o le faaiuga sese na fai e Iosefatu e fai paaga ai iā Aapu. Amene. A tatou vaavaai i ai i le mafuaaga na alu ai i fea? Na alu ai i Isaraelu, ona ua i ai le mafuaaga, ua i ai le mea e fesootai ai gafa. A, lea na fai mai le Tusi Paia, ona alu laia o Iosefatu e asiasi i fea? I Isaraelu. E sa le i masani ai. Amene. Lua, o le mea e tupu i le saili i perofeta pepelo, ae le o le Atua. Amene. O aoaoga uma lava ia e mananao ai tatou o lo o i totonu i i. O le a? O le usitai, o le faalagolago, o mea uma lava mai isi mataupu ua uma atu, o vaega uma na o la e continuous, a, ina ia, ina ia maua ai pea le filemu i totonu o mataupu taitasi. O le mataupu la lea e lua, ae tatou te le i o atu i ai, e fai mai faamaumauga tele o le au tusitala, aemaise foi mo scholars foi ia o le Tusi Paia, Sa faaletonu ina ua arrange e Iosefatu lona atalii, a, o Iorama, e, e faiava pe a tau tuua i le, i le, i le aganuu a tatou, a, e nonofo ma le afafine o Apo. Arranged marriage. Arranged marriage. A, o le mea la lea, lea e pei ona ou fai atu i le amataga, lea ua asiasi ai i lalo ia, aisea, leaga ua i ai le mafuaaga. Ua i ai fesootaiga, ae mataulia, e eseese tupu, e eseese foi Malo. A, o le, o le tupu lea o Iosefatu, e sau i le laina o Tavita, ua tatou malamalama uma ai. A, o le, o le promise a le Atua ia Tavita. A, e leai ma se avanoa e toe, e toe pipii mai ai Isaraelu i, i le laina lea. Amene. E leai ma se avanoa. Ae pei o se mea lea lea ua vaavaai i ai le alii lea o Iosefatu. O le isi mea lea ou te vaai atu i ai Iosefatu, o le mafaufau loa ua ia Iosefatu, a uma atu ia, ona tulai mai lea o lona atalii, ae ua mautu le fesootaiga lea. A, lona uiga e i ai le faamoemoe faapea e toe tuufaatasi ia Malo ia. Aua o lea la amata na auau mai ia, na, lea la amata na, na, na sau aapo i ia, ia Iosefatu e alu atu, ia, na te talanoa ae te i ua maua ai ma le auala e o ai i le taua i le taimi e tasi. Amene. O le faaletonu lea o fesootaiga ia ua i ai, aua e mafai ai ona contradict mea o le Malo. Moni lava. A, lea ua tatou vaai i ai. Lea ua tatou vaai i ai, o lea e tutupu, a ua contradict mea uma. Ona o fesootaiga. Fesootaiga o gafa. O gafa. A, tonu lava, Pastor. Lea la ua aliali mai i. Ae, e le mafai ona toe fesootai gafa ia, Pastor. E ala ona ou fai atu ai, aua la e faamanino mai lava le tala a le Atua na fai ia Tavita. A, o lau nofoaiga, e oo lava i le faavavau. A, o lau nofoaiga, e i ai le uiga. Fai mai e oo i le faavavau. O le a le uiga? O Iesu Keriso. O Iesu Keriso lea fai mai o le alo o Tavita. O le uiga lea o le gafa lea ma le promise a le Atua. O lona uiga e a? E fiu le aualii e tau fai se isi auala. Auala atua. Auala atua, e le mafai. Leaga ua uma ona fai le Atua i ai, fai mai, fai mai le Atua, ou te foaiina atu foi i lou atalii le, le a, le ituaiga e tasi. Lea e talanoa ia, ia Iuta. A, le ituaiga e tasi. Ina ia i ai i lau auauna o Tavita le lamepa. Hallelujah. Ina ia i ai ia Tavita le lamepa, e continuously, e oo i le gataaga o le a le uiga, o le fulfillment o Iesu. Praise the Lord. He's the king, he's the king of the world. Ah, tusa la, o le fulfillment lea o le fetalaiga o le promise a le Atua ia Tavita. And no one can stop. E leai se isi e mafai ona taofia le promise lea a le Atua. Amene. Na taunuu, yes, ua uma ona taunuu. A lea ua fanau mai Iesu, fai mai la ia, o le alo o Tavita. That's the promise. Amene. Pastor, ae le i amata la ka mataupu aua lea la a ta olo faitauina. E i ai se mea e te fia pai ai i vaega ia sa ta... Ia i lo manaia le, Manaia. le folasaga lea ua e faailo. Ia, o le tatou lua le, lua le nofoaiga a Tupu o lona mataupu e 18 lea ua tatou i ai. A ta faitau mai le fuaiupu muamua seia oo i le 6, ia ona ta a vailiili loa lea i isi fuaiupu a o ta savalivali a Pastor faamolemole. Ia. Lua nofoaiga, mataupu 18, muamua agai i le 6, Sa tele le oa ma le mamalu iā Iosefatu. Ua fetaiai foi lāua gafa ma Aapo. Ua mavae nai tausaga, ona alu ifo ai lea o ia iā Aapo i Samaria. Ona fasia lea e Aapo o mamoe ma povi e tele, e tali ai o ia, ma le nuu na ia iā te ia. Ma ua faaoso iā te ia ia lao ae i Ramota Kiriata. Ua fai mai foi Aapo le tupu o Isaraelu iā Iosefatu le tupu o Iuta, Ta te o ea ma aʻu i Ramota Kiriata. Ona ia tali atu lea iā te ia, O au nei e pei o oe lava, o lou nuu e pei o lou nuu. Tatou te o atu ma oe i le taua. Ua fai atu foi Iosefatu e le tupu o Isaraelu, Se i e saili i le aso nei i se afioga mai iā Ieova. Ona faapotopoto mai ai lea e le tupu o Isaraelu o le au perofeta e toafa 400 o tagata, ma ua fai atu ia te i latou, Pe matou te o aʻea i Ramota Kiriata e tau ai le taua, pe aua. Ona latou fai mai lea, Maliu ae ia, auā ua tuuina mai e le Atua i le aso, Amen. i le aao o le tupu. Ona fai atu lea o Iosefatu, E le o i nei ea ma se perofeta a Ieova, ina ia tatou fesili atu iā te ia. Amene. Fai mai fuaiupu muamua, Pastor. Sa tele le oa ma le mamalu iā Iosefatu. E, e le faatoa tupu lea o le mea lea. Aua a e vaavaai i le mataupu e 17 o lona fuaiupu e 5, Yep. fai mai lona faitauina, a Pastor? Fuaiupu e 5. Fuaiupu e 5 o le mataupu 17. Ona faatumauina ai lea e Ieova le Malo i lona lima, ua aumai foi e Iuta uma o meaalofa iā Iosefatu. Sa ia te ia le oloa ma le mamalu e tele. Amene. Amene. Ae oo mai le fuaiupu e 12 o le, o le mataupu lava lea 17, fai mai lona faitauina. Ua tuputupu tele ai lava le mamalu o Iosefatu, ma ua faia e ia iā Iuta o olo ma aai e tuu ai oloa. Amen. Oo mai loa i le 18, Pastor, fai mai le fuaiupu muamua. Sa tele le oa ma le mamalu iā Iosefatu, ua fetaiai foi o laua gafa ma aapo. Amene. Mataupu atoa le 17, sa i ai le oa ma le mamalu. Ia. Oo mai i le 12 o le mea e tasi, ae oo mai i le 18, amata lava i le oa ma le mamalu. O lona uiga, o la e faaauau lava a le structure lea a ai? A Iosefatu. Ia. Amene. Ia lelei. O lo o alu pea i le Atua i taimi uma, faalagolago i le Atua, pei foi o le mea sa i ai Asa. A, pei o le mea sa i ai, e moi lava na faaletonu Asa, ae mai lava i le amataga, o le manaia le nofoaiga a Asa. E muamua alu i le Atua. Pastor, i le fuaiupu e lua la, fai mai le fuaiupu e lua, ua i ai, ua i ai le a? Fetaiai o laua gafa. A, ua, ua fetaiai gafa, ua i ai le fesootaiga o le tupu o, o, o Iuta ma le tupu o Isaraelu. Amene. O le a le uiga? Lea ua, ua, ua nofo le atalii o Iosefatu i le afafine o Apo. Afai la na asiasi Iosefatu i, i Isaraelu, sa le i masani. Ae ua mafua ona o le a? Ona o fesootaiga ia. A, ua, ua, ua fetaiai gafa. Ua nofo atu lea i i, nofo mai lea i i. Amene. O le mea la e, e, e malie ai le mea lea, Pastor. Fai mai, i nai tausaga, uiga faatoa uma ona nonofo. O le fesootaiga lea, ua le gata o le tupu o Israel ma le tupu o Iuta, a ua in-laws foi ia, ia, ia Amene. tupu nei. Fai mai la ia, ua mavae nai tausaga, uiga e le tele ni tausaga, a, pe lua i le tolu, a, mavae nai tausaga, ona sau lea i Samaria o ai? O Iosefatu ia Aapo. Ae sau, alu atu le tamaloa o ai? O Aapo, fasi mamoe, fasi povi, ae a? Matua fai le faiga ai, leaga e le, e le na o Iosefatu na alu, tele lana au na alu na o mai. Amene. Lea la ua, ua kali, ua kali le nuu, a, paki le ava, kali le nuu, a, ona pei e foliga mai e i ai se mea la e, E mafaufau i ai le alii lea o Apo. E se siusiu o le... Ia, pe e i ai se gagana faafaigofie. Ioe, pe i ai se siusiu o le mafuaaga o le taligasua lea. Amene. Ae fai mai laia, o le a i ai le mea i le mafaufau. O le a le mea la i le mafaufau o le alii lea? Fai mai le fesili ina ua uma ona tali le sua. Fesili straight away ia, fai mai, ta te o. Fai mai, Ta te o ea ma au i, i Ramota Kiriata. E, e ese foi le malie a tusa o fesootaiga ia ua sui ai le tautala. Sui ai le talanoa. A, pe ua faatama ona fai talanoaga a le aualii. Aisea? Ua le tupu. Ioe, ua le tupu. A ua tama i tama o tama o tama. Ioe, ua sui le talanoa. Ia, ma kau lea la, e kasi lava le mea lea e after ai le aualii ia, i le alii lea o Apo. Ah, o Ramota Kiriata. Ramota Kiriata. E, o Ramota Kiriata, e, a e faitau nei i ai i le, i le Teuteronome e 4 lona fuaiupu e 43. O se nuu sa iā Isaraelu. Leaga e tolu nuu. Ae na maua e, e Suria. Na maua e Suria nuu ia e tolu. O nuu ia e tolu, a e faitau le tala iā Mose i le Teuteronome, o nuu na tofi e Mose. A, o nuu ia e tau o nuu e ola i ai tagata, refuge, o sulufai. Ai o sulufaiga. Ah, o sulufaiga. Afai ua, ia feagaiga tuai, a pastor, e, fai ua fasioti e le isi le tagata, ia ona sola la ia i ai e ola ai. Ah, o le amataga la lea o nuu ia, ae ona o le nuu e tu i le itu i Toga o Ioritana, e le mamao le va ma Suria. Amene. O le mea la lea na maua, na maua foi e Isaraelu, a ua le toe o Isaraelu e claim, pe a e faitauina le tala ia Peniata. A, na fai ai e Peniata, o ke iloa lou tamā ma lou tamā. E toe avatu ia nuu ia, nuu ia e tolu. A ua le o le aualii ia e claim, ua toe fai ai lava e Suria, toe fau ai, mataulia. O Kiriata, e central i ai ia auala e kolosi ai fefaatauaiga a le vaega lea. O le mea lena e fight ai le vaega ia e mananao uma lava ia Ramota Kiriata. Le ai lea. Le ai lea. Amene. Pastor, a ka ke le i o pea, ia, e i se mea ki fia fesoasoani ai. Peiseai o lea ua uma ona fai taligasua, uma le ava feiloaiga. Ia, ae o lea ua fesili, o le malie foi ia le faiga o le fesili a le tupu o Apo, ta te o e ma. E foliga mai, o le faafitauli patino lava ia Ia. Ua avea ma faafitauli. Ia Iosefa. E aafia ai foi ma Iosefa. So, o le a tuusisiga na faigofie o le issue a a Apo, ua avea lea ma issue foi le tupu o Iosefatu. O Itaia, o Iosefatu. Ae manaia ia le tali a le tupu. Lea na faitauina, e o aga fesili faapena. O taua e tasi. A, o au nei e pei o oe lava. O lou nuu e pei o lou nuu. Ta te o. Amen. Ia pei la o se vai malu i le faalogo a Apo. I le ia, o se matagi agi malie i le faalogologo atu a Apo. Ae, o lea la e faafetai o lea e auai mai le finagalo o Iosefatu i le faafitauli lea e faafesagai ma le tupu o Israel. E agai, Ramota Gilead. Pei la ona e taua le aai lea. Lea ua toe naunau ai la ia le tupu o Israel. Israel. Ae manaia ia le fesili na fesili ai ia Iosefatu. Ia Iosefatu i le tupu o Israel. Se i saili se afioga mai ia Ieova. Amen. Ona o le masani la le tama lea o le tupu lea o Iosefatu. O le tagata e mafuta i le Atua. Amen. E le teitei foi pei ona faitauina nai fuaiupu i le mataupu 17. E talanoa mai i le faatumauina o le mamalu ma le oloa sa i ai. Ona o le masani lava lea o Iosefatu. Amen. E lelei o le faataatiaga i Iosefatu o le lana faigamalo. Amen. Lea foi la ua fesili Iosefatu ia Ea, fesili se afioga mai ia Ieova. Taua ia. Atonu e le o le masani lea o Apo. Amene. O Apo ia e alu i faalagona. Ia, ia. Ah. E alu i lagona. E pe alu foi i le mauga. Ia. Se gagana faafaigofie. A o Iosefatu, leai. A le ke iloa e fesili, tatou te iloa foi i le eseese o ituaiga tupu. Tupu lea ia Apo, tupu lea ia Iosefatu. Amen. Iosefatu, se i saili muamua i se afioga mai ai. Amen. Manaia ia o mea na. Leaga ua vave le oso a Iosefatu. Pe a e fuafua i ai pastor. Atonu o le fuaiupu le 6, ua toe liliu ai le tofa a le Atua i i le taimi na sii ai le taua. Atonu, aua e le i mafaufau Iosefatu i se tali. Na uma loa ona fesili ia Aapo, tali mai loa. Fai mai ia le tali a le ia, o au nei, se pei lava o oe. O lou nuu, se pei lava o lou nuu. Tatou te o lava. Amene. Ona o le fesili la lea na e saunoa ai Pastor i le fuaiupu e 6, o le fesili ese le manaia, a, aua. Faamolemole lava Pastor e te le i oo fesili. Manaia le mea lea na taua. Pei ua vavevave ia Ia Iosefatu. Atonu ua toe nofo atu Iosefatu ma mafaufau. Ia ua vave ea lau tali. Ua le i mafaufau. Straight away a pasi. Atonu o le faamalieina o le fesili. Po o le, ia o ka faapena, sau le fesili laku le tali faamalie. Ae ua toe nofo le toeaina ma mafaufau, ai, e le o so'u masani la. Lea la pe na toe taofiofi loa ia ia Iosefatu i le fuaiupu lea. Fai mai, e a la pe a se isi. Ona la lea ua iloa Iosefatu, pei lava ua tau sese ea le... Ia. Te iloa lava i le fesili a Iosefatu a, Pastor? E te iloa lava i le fesili, o le fesili a Iosefatu fai mai, e le o i inei ea se, se perofeta a le Alii. E, e kasi lava le tagata la e, la e fetalai ai le tupu. Kasi lava fai mai, e le o i inei ea se perofeta, se perofeta e tasi le tagata. A. O le mea moni lava, la e i ai le perofeta. Ae fai mai la ia, se perofeta a le Alii. O lona uiga, o la e vaavaai atu ai Iosefatu i perofeta ia e 400 na aumai. O le matua maimau lava o le taimi. A, ua ala ai ona toe fesili Iosefatu. E kau mai ai, la ua toe, pei ona e saunoa Pastor, ua toe manatunatu ae Iosefatu, se ua vave lau tali. A, ua vave lau tali, ou te le o malie i perofeta ia e 400. Fai mai, o atu ia ma le manuia. Aua tou te manumalo. E le i malie ai la Iosefatu i le tali a perofeta ia. Ae fai mai Iosefatu, e le o i ai ea o le manaia ia o le mea manatua, ua uma ona fesili i perofeta a Apu. Ia. 400. Ua uma ona fesili i 400. Fai mai e o. Ae toe fesili Iosefatu. Tusa o lea ua highlight mai ai le taua o le saili i le taitaiga a le Atua e ala i perofeta. O lea ua highlight mai ai tusa ua faailoa mai ai, ua aumai i luma i le malamalama. A, lea, e le i faataua e Iosefatu ia perofeta ia e 400. E le i faatauaina ua toe fesili ai. Tasi lava le perofeta. Amene. Ae ua galo i le aualii ia, o le mafaufau o Iosefatu, ua le amanaia e le aualii ia le divine counsel a le Atua. Ua toe kava, taumafai foi ia, ia Iosefatu ia e kava lana ia mea lea. Mataulia, e le toe foi Iosefatu i lana upu. Ua uma ona fai i le tupu. O le tupu, o le nuu lava lea. A lea ua uma ona fai le tala a Iosefatu. E le mafai la ona toe back out ai Iosefatu leaga the king is the nation. The king is the military. A oo loa la ina le fiafia i ua tau. Amene. O le mea la lena, e, e ogaoga le faafitauli na tupu i le taimi mulimuli, Pastor. E matua ogaoga, a. E, fai mai le tala a le alii lea o Apu, vaai oe, e toe kasi. Fai mai Apu iā, iā Iosefatu, vaai, toe kasi lava le tagata lea. O le atalii o, O ai? Imili? A. Imila. O, Imila. O le, o ai le igoa o le tagata o Mekaio? A. Yeah. Perfect. Mai koe kasi lava tagata o Mekaio, o le atalii o Imila. Ae fai mai la i o, ou te inoino i ai. Le a le mea la ina inoino i ai? Anga e tautala i le mea moni. The truth hurts. E, E tīngā le mea moni. Exactly. Amene. Fai mai, o mea uma o ke fesili ai i le perofeta lea, e leai ma se mea lelei, a o mea leaga uma. Amene. A fai mai le tala Iosefa, se le faapena se saunoaga se kupu. Aua te talanoa faapena, mataulia ua i ai le fesootaiga. Ah, ua i ai le fesootaiga i ua mafai ona talanoa faapena tupu. Amene. Ae, o le auauna lea galue aumai ia le ia perofeta lea. Vaavaai i le amio leaga. Ona o atu laia o le auauna lea, alu atu fai i ai ia, ia Mekaio, ae alu atu. Ua uma ona ka'u e perofeta e 400 le kali, o le kali e lelei. Ae ou te mana'o e te alu atu, fai foi le kali lena. E te alu atu foi, fai le tali lena. Amene. Ia, a manaia ia o le kali a. Manaia ia o le kali, a fai mai ia le kali a le tamaloa lea, o lo o soifua le Atua. A, o lo o soifua le Alii, O le mea lea e fetalai mai ai lou Atua, o le mea e fetalai mai ai lou Atua, o le mea lea ou te fai atu ai. Amene. O le matua manaia o le tali. Ah. Perfect ia Ieova. Ia, perfect ia Ieova, fai mai. Malie. O le mea lava e mo'i lava e 400 perofeta na ua latou tali atu. Ae o le mea lava e fai mai ai lou Atua, ia o lau tali foi lena, e le mafai ona suia. Matua mau lava le, le faatuatua i le Atua lea. Amene. Ua mau ai lava. O le Pastor, koe foi le mea lea. O le fesili la Iosefatu, o lo o, nau, o lo o faailoa mai ai le naunautaiga ia iloa le mea moni. Ah. E fai lava faaiuga e faavae i luga o le finagalo o le Atua, ae le o le upu a perofeta. Ah. O le mea tonu lava lena na toe fesili ai ia, ia Iosefatu. Mana'o lava Iosefatu e fai lava le mea moni, ae le o upu a perofeta pepelo ia. Ah. A lea foi ua tali mai i ia Mekaio, o lo o soifua le Alii. O le mea e fetalai mai ai lou Atua, o le mea lea ou te fai atu ai. Ia o mai loa. Ah, but e i ai se mea e te fia pai ai i le vaega lea ae ta te le i faasolo atu. Manatua na uma loa ona ona tali atu Iosefatu ta te o, ka ua ia o le tasi tatou. Toe faalava loa i ina e Iosefatu ia, pe kolosi loa i ina e Iosefatu ia, ia Apo ma fai mai Iosefatu foi foi fa. Se e saili le aso nei i se afioga mai ia Ieova. Amen. Ae fai mai ia ia Apo, ua le pole, aumai perofeta e 400. A o le, o le upu lea mai i, fai mai, o au perofeta, o le au perofeta e 400. Amen. Ae fai mai le fesili ia, o le au perofeta, e le o taua mai o perofeta Ieova. Amen. O le pau tala le fai mai ia, ia, ia tupu Apo, se i fesili la, aumai ia au perofeta e 400. Ae na o perofeta, perofeta la ai. Amen. Perofeta Ieova, po perofeta Paala, po perofeta. Amen. Ae omai perofeta e 400, e tasi lava le tali. Maliu ia. Latou uma. Oh. Ioe. Maliu ia. Tuu mai e Ieova ia. Tali mai lava le tali positive, tali e faamalie ai le loto o le tupu. Ae le i nofonofo ai ai i le tupu lea O Iosefatu. O Iosefatu. Amen. A lea na toe fesili ia, o lea ua aumai le tali a perofeta e 400. Agai. Manuia, e manuia, agai. Ae fesili le tamālo mai, e manaomia se perofeta a Ieova. Leaga o perofeta ia e 400, na o perofeta, e lilo po perofeta e po e Perofeta ai. Perofeta ai. Ae fai mai Iosefatu, e manaomia se perofeta a Ieova. Ae fai mai, kasi a le tagata lea. A o le tagata foi e ese lou inoino i le perofeta lena. A foi se a, leaga e tautala le perofeta, o le perofeta a Ieova e tautala i le mea moni, e tautala i afioga ai. Amen. Ae le fiafia ai la le. Amen. E le auala faala atu, ae alu atu foi la le amigo le perofeta. Ae fai mai, o lea ua uma ona ioe le 400, e manuia le taua, agai. Ia e lagolagoina le lafo lea. Ae manaia ia o le, o le agai tagata o le Atua. Democracy. Ioe, e pei faapena ia aga o mea. A o le manaia ia o le agai i le tagata o le Atua, pei o le mea lea na taumafai ai ia Iosefatu. E manaomia se leo mai le tagata o Ieova. Amen. Leaga o perofeta e 400 na le omai lava mai le kalifilemu. Ae le iloa pe moni pe. E galulue mea uma mo le lelei. Ia le Alii. Galue atu Iosefatu i i, ae galue mai foi Mekaio i i. Ia. Ah. Na manao ai Iosefatu. Ae kali aku ia Mekaio, oi leai. O le mea e fai mai lou Atua. Ia. Ah, galulue faatasi. Ah, mo le manuia. Ia. O le o lea e talanoa ia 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 Mekaio i le God's i le le upu moni a le Atua. Ia. Amen. O le a le uiga? Po o le a lava le mea e oo ia te ia, o le mea lava e fetalai mai ai le Atua, le Alii, o le mea lea ou te fai atu ai. Tusa o le uiga lea o le tala. O la e manao foi ia Mekaio i le upu moni a le Atua. Upu moni, God's truth. Ah, le mea moni. Po o le a lava la, ae ou te faia lava le mea o lo o fetalai mai ai le Atua. Amene. O le mea lena la e highlight mai ai. E le mafai ona aveeseina lona faatuatua i le upu a le Atua. Toatasi e le mafai ona aveeseina lona faatuatua i le upu a le Atua, ae 400 le aualii ia. Ae alu atu, alu atu le tagata pei e faaulaula. Pei sarcastic le mea, pei ua faaulaula foi ana tala. Uma ona faatonu. Ioe. Ia, o le manaia ia o le mea lea, e leai se sala, e leai se sala e mafai ona aveeseina lona faatuatua. E i ai foi se lesona manaia ia i tatou i. O le lesona, o le faithfulness i le upu a le Atua. Mataulia lea ua aumai le upu a le Atua. Lea ua fai mai, ia, ou te, ou te faia lava le mea e fai mai ai lou Atua. Aisea? Leaga lea e faatuatua i ai le upu lea. Tusa lea ua faamuamua e Mekaio ia le truth about God. Hallelujah. E faapena foi tatou i le tele o taimi. E i ai taimi e pei e omia ai tatou i se mea, ona e te manumanu i itu uma e lua. A, e faapena. O le soifuaga lena o le democracy lea e i ai. Tusa lava pe e te alu atu lava e au i le isi tagata pe a e tau i ai. A, e te au i le isi tagata pe a, pe a i ai lua fesootaiga. That's democracy. A o le Atua, leai. 400 perofeta, tu i le perofeta e tasi ae fai mai le tamaloa. O le mea lava e fetalai mai ai le Atua, ou te fai atu ai auā o la e soifua. O la e soifua le Atua. Tusa o lana priority o le a? God's truth. Faapena foi tatou. Aua tatou te popole a ia e tautala i le amiotonu. Amene. O le vaitaimi lenei, Pastor, o le technology lea ua i ai, ua tele vave tele. A. Ua pepelo, ua i ai le pepelo, ua i ai le faitogafiti. Amene. Ua i ai le evil i le lalolagi. A tatou vaai i ai i le taimi lenei, ua gagā le mea moni. Amene. Ua gagā le mea moni. Ae a? Ae ola i le agasala. And that's what we are right now. Samoa. O le mea lena lea ua tupu. E le toe tautau atua ni mea o na e te silafia, o na foi e te faalogologo i tala aave, a. O le mea lea lea ua tupu i le lalolagi nei. Ua natia le mea moni, le mea tonu, ae aliali le a? Le pepelo ma le agasala. Amene, Pastor. O le manaia ia o le lesona lea ou te vaai i le vaega lea ua oo mai ai le faasoa. Lea ua aami ia le perofeta. Ia. Ma le tala, ia e lagolagoina le lafo o lou faatu e 400. Ae ua lava ia le tali a le a le perofeta lea o Mikaia, tatou te iloa ai, o ia o le tagata o le Atua. Amen. O le perofeta Ieova. Fai mai a, o lo o soifua Ieova, o le mea lea, o le, o le mea e fetalai mai ai lou Atua, o le mea lena ua fai atu ai. Amen. O le manaia i, e le o faataua e le oa le amiotonu. Yes. Ona o le tele lena o le taimi nei. Ua faatau le amiotonu i le oa. I oa. Ah. Ua faigofie lava ona faapea atu ia mea kei, ia ua lelei. E la fai le mea lea ua auau mai ai le 400. Ae fai mai le tagata ia, o le mea e fai mai ai le o le mea lena. Tu i le amiotonu. Amen. Tu i le mea moni. Aua le faataua le, ia le amiotonu i le oa, ia ma ni faamatalaga faamatau mai. Ae tu i le amiotonu. Tu i le amiotonu. Amen. O le manaia ia o le gaioiga, ae toatasi lava le tagata. Tasi le perofeta ma le 400 lea na fai mai e agai e manuia. E fai mai le tagata lea, leai, ou te tu i le amiotonu. Amen. E le i fefe. O le isi lesona lea. Aua tatou te fefe i le mea moni. Amen. Aua tatou te fefefe i le mea sao. Ae tatou te tu i le amiotonu o le Atua. Amen. Aua se a? O lo o soifua Ieova. Amen. O lo o sisila fofoga o Ieova. Amen. A, o le a silasila foi Ieova i mea. Gaioiga ia faapolokiki a Apo ma ana perofeta ia e 400. Amen. Ae tasi le tagata na, na fesili ai, na manaomia Iosefatu, o se leo mai le perofeta o. Amen. E asa le tagata mea, o soifua. O le mea mai o, O le mea lena. Tu le amiotonu. Aua tatou te seeti gofie i le le malu o le tai taeao. Amen. Ae tatou tu i le upu a le Atua pei ona tu ai le tagata lea o Mekega. O soifua ia, o le mea e finagalo Ieova, o le mea lena. Amen. Ia, taua tele la le tatou tu i le amiotonu ma le mea moni. Ma ia Aua le faataua le mea moni. Amen. Aua le faataua i tupe ma le oa ma le kelo ma le malu o tala ma tu le amiotonu. O le mea tonu lava lea, le after ai se fatu. Yes. O se final say ma le tagata o le Atua. Leaga o le ua ioe. Ua ioe ia Apu. Ae manaia foi o le mea o le tatou maoluga. Ae tatou toe nofo laitiiti lava. Amen. Toe pause laitiiti lava. Ma toe tepa i le lagi. Faasaga ai o mata i luga e oo mai ai lou fesoasoani. Amen. Pei o le mea lea na fai e Iosefatu. Ua iloa e Iosefatu ua vavave. Leaga toe tulai titi Iosefatu se tatou fesili ia le tagata i Amen. Leaga i ina e sava le tau. A o lea ua uma ona ioe le 400 lea a le tupu lea o Apu. A o le lesona lea e manaia mo tatou. Tu i le mea moni. Amen. Stand your ground. Aua tatou te maluelue gofie i mea o tupu mai faafitauli. Aia, hold your ground i le upu a Ieova, i le mea moni. Amen. O lo o soifua Ieova pei o le tali a mea O le tagata o le Atua lea na manao ia. Amen. Leitio foi a igoigo ia. Ia le tupu lea o Israel o apo ia Mika. Ona e talanoa mai le tagata i le mea moni. Amen. E le fefe le mea moni. E le solomuli le mea moni. Aia, e talanoa mai faaali. Leaga o le perofeta o le mouthpiece. O le fofoga lea. I hele le. Amen. Manaia la tatou Manaia le. Tu le mea pei o le tagata lea o Mika, e le i fefe. 400 manaia toatasi, ae le i fefe ai. E le i faapea na ioe i le lafo lea. O le mea e fai mai ai Ieova o le mea lena. Tatou te faalogo i luga. Ae aua tatou te faalogo i tatou faalogoga pei o le mea lea na fai ai ma ma ana perofeta e 400. Amen. Alu i lagona, feelings. Ae manaia ae gagā tatou feelings. Leaga sometimes e poloka e tatou feelings ia ia le tatou vaavaai le Alii. Amen. Ua in the way tatou tatou faalogona ma. Don't worry about your feelings. Forget about your Just feelings. trust him. Yeah. Just trust God. Ia le Alii. Ua talitonu lava i ai. Fai i ai lau upu. E te, e te nofo oe ma e fai i tama. Vaai. Po o le a le faigata ma le tele o upu ma le tele o faamatalaga ia te au, ae ou te talitonu lava ia te oe ma lau upu. I trust your word. Hallelujah. Amene. Manaia ia o le, o le lesona lena, Pastor. How can four, one, tasi le tagata, ae against 400 prophets? Yeah. Faigofie ia o le tali. Trust God. Faapena foi tatou, talitonu i le Atua. Pastor, o le fuaiupu 14. Yeah. Lea la aumai le alii i i, a, le alii lea o Mekaio. A, manaia se i faitau mai le fuaiupuga 14, Pastor. Ua sau foi ʻo ia i le tupu, ona fai atu lea o le tupu iā te ia, Mekaio e, matou te o atu ea i Ramota Kiriata i le taua, pe aua? Ona fai mai lea o ia, Inā maliu ae ia outou, ma ia manuia, e tuuina mai foi i latou i o outou lima. Amene. Vaai la i le tali lea, lea e tali ai le alii lea o Mekaio. Kaio. Ma kau lea foi fai mai a Apu, ou te le fiafia i ai, ou te inoino i ai, leaga e leai ma se mea manaia i lau faalogo pe a ou fesili atu i ai. A, a vai la lea, A lea ua fou le mea fai mai, lea ua fou le mea lea. Fai mai la ia, fesili atu i ai le tupu. Pei, pei e faaulaula. A lau susuga le masalo ua fai atu foi ia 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 Mekaio ia ia Apu. Feoloolo fai a se polokiki le ia ke au. A feoloolo fai a se polokiki le ke au. Ke i a Ke. Te i a Apu faalogo. O le taimi muamua lea ua ia ua agree le perofeta lea ia. A. Amen. Ae na toe fesili ia. E le talitonu ia ia Apu. E sao le tali lea. Toe fesili ai i le fuaiupu lea 12. Ah. Pe wha, ah. Sa la e manao a, o le lagona o Apu. E le o le tali sao lea. E le o le tali sao lea. Amene. Ia. Ah, sorry. Pei e faaulaula, pei e faaulaula foi lele tali a le tamaloa, fai mai, ia, ia, maliu atu loa. A, maliu atu loa outou. Ma ia manuia, manuia le tou o atu. A, e tuuina i latou i o outou lima. O le a le uiga? O le tali lena a le perofeta ia Aapo, e fia faalogo i ai Aapo. Ia. Ma o le feau foi lele na ave i le... O le mea lena, la e fia faalogo i ai Aapo. A, yeah, like you said, Pastor, le ki o koe fesili a Aapo. Tusa o la ua sarcastic foi lele ia le, ia le, ia le profeta. A, la ua sarcastic tali sao a le mea fia faalogo ai Aapo. Leaga lea na fai e Aapo le tala i luma atu. Ou te inoino i ai. Leaga e leai ma se tala leai ma se tala faafiafia, faafiafia loto e. Na iloa e Aapo le faaulaula o le tala lea na toe fesili ai a. Ae toe fesili la lea a Aapo, fai mai Aapo, tautō mai. Ia. Tautō mai la. Tau lava o le upu moni i le suafa o le Alii. Ola. Lea la, lea la ua matua nofo nei ia Mekaio. Ua matua ku vaelua Mekaio. Ua ata Mekaio. Ua ata, ua ata Mekaio. Aisea? Lea ua sau sao ai ai i le mea lea e manao ai Mekaio. Ah, o le mea e fai mai ai lea lou alii. Ia o le mea lena ou te fai atu ai. Ah. Fai mai la ia o Mekaio. I le fuaiupu na e 16 a pasi. Ia. Ona fai mai lea o ia, Na ou iloa atu ia Isaraelu uma ua faataapeapeina i mauga, e pei o mamoe ua leai so latou leoleo. Ona fetalai mai lea o Ieova, O i latou na, ua leai so latou alii, ia latou taitasi ma toe fo'i atu i lona fale ma le filemu. Amene. La ua faamatala nei e, e Mekaio le mea lea ua, lea ua fai mai ai lona Atua. Amene. Fai mai Mekaio. That's the truth, yeah. Ia. Na ou iloa atu Isaraelu ua ua faataapeapeina. Fai mai na ou iloa atu Isaraelu. E le o talanoa iā Iuta. Hallelujah. O la e talanoa iā ai? Iā Isaraelu. Fai mai la ia o le, o le fuaiupu, o le lona lua o le, o le tala a, a, a Mekaio, o i latou nā, o ai nā? O Isaraelu, a, ua leai so latou leoleo, lea ua prophesy lea, le oki o, le oki o le alii lea o Apo, a, e, e le iloa po o malamalama ai Apo pe leai. Amene. Aua e, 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 e le mafai ona malamalama Apo mea a le tino i mea a le agaga. Amene. A lea e tautala ia Mekaio i mea a le agaga. Amene. Ia. Ia, mai ona fetalai mai lea o le Alii, o i latou na o Isaraelu, ua leai se a? So latou le, so latou alii. Ua leai so latou alii. Foi laia mai taimi lenei, ua tatau ona tou foi loa i o tou aiga, tou te filemu ai. Amene. Ae le mafai ona foi tagata ia leaga e ese le mea la e i le mafaufau o ai. O Aapo. Yeah. A. Nga la e fai mai lea o le 17, na ou fai atu foi ia te fai mai tala Aapo ia, ia Iosefatu. O ai la ia Iosefatu? O ai ia tagata le mafaufau? Na ou fai atu foi ia oe leai ma se mea lelei e fai mai ia te au. Na o mea leaga. A o mea sili atu na lelei lea e talanoa ai. O mea sili atu ona lelei, a lea fai mai le tau e le e Aapo, o mea leaga. Na o mea leaga e talanoa mai ia te au. Pastor? Sao a tala, the truth hurts. E tigā le mea moni. Amen. Manatua le na toe fesili a le le tupule a tautō mai po le, po le upu moni lea mai ai. Ae fai mai ia, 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 ia le perfect Jamaica. Ia se i faamatala atu lau miki na fai anapo. Amen. Faamatala atu la le miki, ae toe tamai loa. O le tali la lea o lau fesili po o malamalama ia le tupu lea apo. A le ua tou tamai. A o mea leaga, mea leaga e aumai e Mekaio. E lilo, o le tali lea. Amen. O lea ua tali mai le Atua e ala i le i lana auauna. Amen. Perofeta Iopu. Which e ese mamao ma le tali lena lena aumai e le 400 lea o perofeta a Apo. A lea ua tali mai le Atua. Amen. Amen. E aoga ia o le fesili i le Atua pei o le mea lea na toe taugapa ai le tupule o Iosefatu. A, aua le o loa. Amen. E ui lava ua uma ona aumai le tali a le 400 lea, ia o ai se isi a koe manao koe sui se manatu. O lea ua autasi uma le 400. Ae fai mai lava le tupu lea o Iosefatu o le tupu o Iuta. Fesili tagata o le Atua, ou te manaomia se confirmation a le tagata o le Atua. Amene. Manaia ia o le mea lea. Faafefea na iloa ai Iosefatu, Pastor, e toatasi lava le perofeta lea? Leaga e te iloa i le fesili a, a, a Iosefatu, e le o i ai lava se a, kasi, tasi tagata la. A, a lea e tali mai Ape, e toatasi lava. A, ia, a tau mai foi, e eseese lava finagalo o Apo ma Iosefatu i le tagata lea. Ae fai mai ai foi ia Iosefatu, aumai. Mai tatou fesili i ai. A. O ke kōpea mai pēnā kou mea. Aua ke mana'o e ke alu e, aua foi, everything, o la e base lava i luga o ai? O Kiriata. A. O lo o base uma le mafaufau o mea uma la e talanoa ai, ia tatau ona o ia Kiriata. Amene. I 18. Ua toe fai mai Mekaio, O lenei, na faafogafoga mai ia i le afioga a Ieova. Na ou iloa atu ia Ieova o lo o tietie i lona nofoalii. Sa tutū foi au uma a le lagi i lona itu taumatau ma lona itu tauagavale. Amen. Fai mai, ua faafofoga mai le Afioga a le Alii, na ou iloa le Alii o tietie i lona nofoalii. Lea ua tau atu i ai vaega ia. A, Pastor, lea ua tau atu i ai. Fai mai la ia, tutū, o lo o tutū au o le lagi i le itu taumatau ma le itu tauagavale. O le vision, a, tusa o le vision lea ua faavaavaai i ai e Mekaio, le aualii ia. A, o la la e talanoa atu i ai Mekaio i le vision la na te iloa. Ona, ona fesili lea o le Atua, Kaulia lau vaavaai atu, o le itu taumatau ma le itu tauagavale, a, o lo o talanoa i agelu. A, fai mai laia, ua fesili le Atua, o ai ea na te faaoleole iā Ioapo ina ia alu ae o ia ma oti i fea, i Ramota Kiriata? O ai, o ai na te alu ae, a, e faaoleole iā Ioapo? E, E manatua, o lo o talanoa le Atua i au o le lagi. A, i lona itu taumatau, ma lona itu tauagavale. Ae fai mai le agelu, Lau alu ou te faaoleole. O lea e faamatala atu lava e, e, e ai foi e, e Mekaio, a. O le a ou alu ou te faaoleole ia te ia. Ae fai mai le Atua, E faafefea? Faafefea na alu e fai le mea lena? How? Ae fai mai le agelu, Ou te alu e avea aʻu ma agaga pepelo i o latou gutu. A, means, o polofeta, o perofeta ia e talanoa ai, a. Fai mai lea o le Atua, Sole, manaia tele lau aikia alii. A, ae sau, sau, alu e faaole ia te ia. E te malo ai foi, Alu ia ma ia faapea ona fai. Ia, alu loa. A, la ua alu e tuu ia i fofoga, i gutu. A, momo le pepelo. O le, o le mea lea, e le taitai malamalama ai ia Aapu. Ma ana perofeta. Ma ana perofeta. E le taitai malamalama ai. Leaga e le o malamalama foi i le mea lea e fai atu, lea e talanoa ai le agelu fai mai, ou te alu e faaoleole ia te ia. A, ou te alu e faaoleole ia te ia, ma agaga, ma fai au ma agaga pepelo i o latou gutu. Lea na talanoa ai le vaega ia ai, ia Aapu ma Iosefatu. Lea la ua faamatala e le Atua le vision, oi e Mekaio le vision, ae faalogologo le vaega ia. A e tilotilo i ai, Pastor. Fai mai, i le fuaiupu na e 22, na e faamatala mai ai, fai mai ua tuuina e le Alii le agaga pepelo i le gutu o au auauna, ua fetalai mai e le Alii, ia oo le leaga ia te oe. Aua la ua fai ai ia Apo. Fai sao ia. Fai sao lava i ai. Fai mai ia Apo. O ia, fai mai ia, ia Mekaio, faauta, ua tuuina e le Alii le agaga pepelo. Lea ua uma ona talanoa ma le agaga, ma le agaga lea. A, lea ua, faauta ua tuuina e le Alii le agaga pepelo i le gutu o au auauna, ma ua fetalai mai e le Alii, ia oo le leaga ia te oe. O le a le uiga? E te oki. E te oki. Amene. O lona uiga e a? E i ai le mea taua lea ou te fia tilotilo i ai i, Pastor. Leaga o le tele ia o le feau lea ua aumai i le talanoaga lea a le Atua ma au, au o le lagi. Tusa o lea ua talanoa ia, ia, ia Mekaio i le sovereignty o le Atua, a, po o le pule aoao o le Atua. God's sovereignty. O le fuaiupu lea o lo o faailoa mai ai le pule aoao a le Atua ma le control a le Atua i mea e tutupu. Tusa lava po o mea leaga, a, tusa lava po o leaga, po o mea e faamanuia ai tagata. E mafai e le Atua ona feliuai mea, leaga o la e ia te Ia le control. Ona e aisea? Aua e pule aoao Ia. Aleluia. Amene. Pastor. O le Atua e pule aoao. Amen. Pule aoao le Atua. Amen. O lea ua expose i e Mekaio a Apo ma ana perofeta. Amen. O lea ua fai atu sa o a Mekaio. Perofeta o e a Apo, o le matua pepeloa. Amen. O le eseesega la ia o le 400 ma le tagata le toatasi. O le 400 lea, e le mafuta i le Atua. A o le perofeta le toatasi, e mafuta i le Atua. Amen. Ia faafefega na sao le ia le faaoleole lea i perofeta a Apo, ae malamalama ai le tagata o le Atua, le perofeta le toatasi. Amen. Mafua i se a? O le lelei o se mafutaga a perofeta nei ma le Atua. Leai se mafutaga a le tupu lea a Apo ma le Atua. A o perofeta le toatasi, o lo o talanoa mai i afioga a le Atua. Amen. O e i ai le mafutaga. A o le aoga foi o le lesona lea, tatou mataala. Ia. Aua tatou te faatamala. Aua tatou te faatamala, ae tatou mataala. Leaga e le mataala latou. Amen. O le mafuaaga foi lea o le faigofie ona osofaia. Ah, auina mai lava le agelu, avatu. Amen. Ave le tala sese i luma, fiafia faalogo. Aisea, leaga ka matua le mafuta i le. Amen. A o le tagata lea mai o le tagata o le Atua. Amen. Tagata mafuta le Atua. Amen. E aoga ai o le tatou mataala i taimi. Yes. E ona fai atu, aua tatou te fai mea faalogo i tatou lagona. Amen. Ae tatou vaavaai le Atua. Leaga o lea e talanoa mai lava le toa 400 lea i luga o lagona. A o le tagata lea, lea ua uma ona faamatala le miki. Oh. Lea matuai teitei lava le 400 lea, matuai usi lava le faalogologo a le 400 lea. Ae faamatala le miti, na iloa e le tagata o le Atua mea. Amen. Ae vaai la ia le mea matautia lea, e sao lava e tiga le mea moni. O le fuaiupu e 23, Na la uma ona faamatala atu o le mea lea. Le agelu lea na sau, faasese le valiia, ave tala sese fiafia lo. Ma sau mai a tagata na leo o se o Setekaia. Ia sau a fai se toeaina o Mekai. Amen. E se a, leaga e tiga le mea moni. Tiga le mea moni. Ae ou te faafetai au ia i le tagata o le Atua. E le fefe le mea moni. E le solomuli le mea moni. E le foi le mea moni. E le suia lona mau i le mea moni. Aisea? A lana fai lana tala e o lo o soifua le Atua. Amene. Amen. O lo o soifua le Atua. Amen. Lea ua aumai i le tali ia. O le tali tonu lava le lua mai. Amen. No. Ae o le sili mea taua, tatou mataala i taimi uma. Leaga le Amen. fai, ah, Tatou mataala i taimi uma. Tatou maua le, le agaga lea se ia Mekai. Mafuta i le Atua. Iloa faaaligana le Atua. Amen. Se le sona manaia na vaai atu ai le vaega lea ua tatou. Manaia ia Pastor le, o le faasologa o le vaega lea. O le uiga o le faamatalaga, e, e aua ne i galo ia i tatou, e mafai ona, ona faalavelave le Atua. God can intervene. Ah, e mafai ona intervene le Atua mo le lelei. E mafai foi ona intervene le Atua mo le leaga o le tagata e le o faatuatua ia te ia. Hallelujah. Aua ne i galo ia i tatou. E mafai e le Atua ona fai mea na e faalavelave ai le Atua. E, o le manaia ia, fai mai, mua'i faalogo ma usitai i le upu. O le a faigata? Faalogo ma usitai. Amene. Faalogo ma tusa lava po o a mea faigata. O le isi mea manaia e aoga foi mo i tatou, mataala i aoaoga sese. Aleluia. Mataala i aoaoga sese leaga o i lea e oso mai ai ma le aoaoga sese lea. A. E i ai taimi e aumai ai e tagata upu mananaia i le faalogo. O le mea lena lea e tupu i totonu o Isaraelu. E aumai e perofeta ia upu e manaia i le faalogo, na matua afaina ai lava ia o Apo. Amene. O le mea lena lea e tupu i i, o se, o se aoaoga foi lea mo tatou, se lesona mo tatou, ia tatou mataala i perofeta pepelo. A, aua ne i avaea latou upu manaia i le faalogo ma faatosina atu ai oe, ae tatau ona tatou tumau pea i le upu a le Atua. Amene. Tumau pea i le upu a le Atua. O le sauga la le alii na po sia si perofeta a, sole. Ko ka mai. Sau a po si perofeta, e fai upu 24 a, pastor. Ae fai mai le tala, fai mai le fesili a le Alii, O fea na ui ai le agaga o le Alii na ia te au, e tautala atu ia te oe? Fai mai, oi, o fea la le mea na ui ai le agaga o le Alii lea sa ia te au? Fai mai le Alii lea sa ia te ia le agaga o le e tautala atu ai ia te oe. Ia a o au o ai foi o mea kai koe koe sarcastic foi ia. Ah, koe faauluulu foi ia. Ae fai mai le tali a Mekaia, E te iloa lava i lea aso. Soon. Soon. Ua tala a le tagata, Very soon. E te alu ai i le afeafe tuloto, e te lafi ai. Amene. What a man of God. Ah, oka, oka sole. Taimi o la e faigata ia ia, a o tali e avatu. E matautia fai mai, vaai. E te iloa, e te iloa le mea na oso ae ai le agelu, le agaga o le Atua sa ia te au. I le aso e a? E te iloa i le aso lea e te alu ai i le afe, i le afeafe tuloto. E te lafi ai. O le a le mea e lafi ai? Leaga ua oo mai le faasalaga. Amene. Amene. Vai le, vai le mau o le faatuatua o lenei, o lenei profeta, a. Mau o le faatuatua. Ona toe ave lea o ai, o mea kai o le falepuipui. A le taimi la lea, la la aua le aualii e taua. A. Fai mai, toe ave le falepuipui. Toe ave le falepuipui a, a, a matou toe foi mai. A, o aga faalogo ia, ia mea kai o le ave le falepuipui i le, i le, i le siu leo lea. A, na faalogo i ai ia Mekaio o fai le tala a le tupu e toe foi mai. A, na faalogo i ai le siʻi lea leaga e i ai le tala na, e i ai le tala na toe fai atu ai ia Mekaio i le tupu. Amene. I le fuaiupu la, Pastor, i le aua lea ua kava atu le tau 27 a. O le fai mai. Fuaiupu e 27. Ona fai mai lea o Mekai, Afai lava e te toe maliu mai ma le manuia, ua ou le tautala i le afioga mai ia Ieova. Ua fai ane foi ʻo ia, Inā faalogologo mai ia o ʻoutou le nuʻu uma. Amene. Lea la ua lagona e, e, e Mekai o le siuleo lea. A, e i ai le siuleo o le tupu fai mai e koe, koe foi mai ma le manuia. Seia ou toe foʻi mai ma le manuia. O le tala lea a Apo. Tala lea a Apo. Tala lea a Apo. Ae oo, ae lagona mai loa e, e Mekaio, fai mai loa Mekaio, Afai e te toe maliu mai ma le manuia, ua ou le tautala i le afioga mai le Alii. A, lona uiga e a, fai mai a ia, ia, ia Mekaio, mark my word. Yeah. Watch this space. Yeah, that's right. Kou faalogologo mai le nuu uma. Fai mai, all you people, faalogo mai i lau tala lea. Amene. Mo le tagata e, e a foi e, fai mai laia o ai foi o Mekaio, faa, inā faalogologo mai ia outou le nuu uma, le nuu uma. Lona uiga e a, faatalitali. Tatou, tatou faatalitali po o le a le mea e tupu. A, o le a le uiga? Afai ae le toe foi mai, o lona uiga, sa ou tautala i le Afioga a le Alii. O le uiga sao lava lena o le mea. Fai mai, afai la e le toe foi mai, o lona uiga, sa ou tautala i le Afioga a le Alii. Ia la ua tau sao, a Pastor? Na sa ou silasila i ai i lea vaega, Pastor. La ua tau sao le mea, a. O le manaia ia o le lesona lea e te maua mai le tagata lea Mika. O le le fefe le mea moni. Pei ona e saunoa, Tumau lou faatuatua. A le tumau lava le tali. E le i mafai le po, e le i mafai le ave i le falepuipui, e le i mafai ona fai mai aua ne i avea se meaai ai se i toe foi mai, ma mea e sui ai le gagana Amerika. Toe tu lava ma toe tali mai. Tu lava i luga o le faatuatua ma le talitonu o lou soifua i o. Amen. O le, o le manaia lena o le lesona e latou, ia maua e tatou le loto toa, be boldness. Toa tatou loto tatou te tutū ai i le mea moni mai le Atua, pei o Mekai. Ae a ou vaavaai foi i se isi itu i le tupu lea o Apu, se sa tatau ana faamaualalo i Apu. Lea ua aumai e le tagata o le Atua le afioga mai Ieova. O le gaioiga lea sa tatau ona fai e Apu, faamaualalo. Nofo i lalo, faamaualalo. Ae ua, ua le mafai a, aisea? Ua, ua aumai lagona. Mea le maua tata'i e lagona ma, ma manatu. Ae le vaavaai le Atua. A ua aumai le afioga a le Atua. Se lesona foi lea mo tatou. Amen. Tatou lesona, tatou faleaoga mai ai i le sasi ma le faaletonu o Apu. Faalogo, usitai. Faamaualalo. A lea ua aumai e le tagata o le Atua, ua fai mai a, ke alu la koe sau. Taali la oe pe a ma koe foi mai ma manuia. Amen. O le a, o le tagata tetee. Amen. A aitu. Ae tatou faleaoga mai ia. Amen. Faalogo, usitai, faamaualalo. Amen. Leaga e, o le tala faanoanoa, e le i toe vaai Mekai o ia. Yes. I le tupu lea. Amen. O ke toe foi mai e mai ia, ia Mekai. Tou faalogologo mai le tala lea ua fai atu. Mark my word when I say. O le tagata ia e tu i luma o le faatuatua. Toa loto. A o Apu. Manaomia le tatou faamaualalo. Faalogo, usitai, faamaualalo. Amen. Ia le. Pastor, manaia ia o le mea lena i le fuaiupu lena na e ke mai ai langa e. A e vaavaai ai, sa issue a e Mekaio. Sa issue a le a, se lapataiga faavavevave. Na issue. O le uiga lena o le tala ai foi a Mekaio. Fai mai i le tupu o Apu. Fai mai, afai e te toe taliu mai ma le manuia. Lona uiga, e le i fetalai mai le Alii, e ala mai ia te au. A o le upu manaia a Mekaio lena fai mai, i le faa-Peretania, fai mai, mark my word. Yeah. Lona uiga e a, pay attention. Aumai i le lelei o la, o la outou faalogo. Amene. E faalogo mai o outou taliga ma lagona. A, e le na o le faalogo, a ia lagona, a, ia outou lagona le valaau. Mai la ia, mark my word. Tatou vaavaai la pe toe foi mai pe le toe foi mai. A toe foi mai, e le i fetalai mai le Atua ia te au. Ae a le toe foi mai, o le Atua na fetalai mai ia te au. Amene. Manaia ia o lesona ia na e aumaia, Pastor. Humility. Hallelujah. A, o le tagata e tau faamaualalo. Vai le le faamaualalo ma le, ma le alu a. Ua, ua tele le mea la ua i le loto o Aapu, leaga la ua i ai ma Iosefatu. La foi na o atu Iosefatu ma ana ia au, e le faapea e alu na o Iosefatu pe a alu. E i ai ana au faafeao ma tagata e o e leoleo. A, o le, o lou saili i le, i le mea moni, seek the truth. A le saili a le tama lea o Mekai, o Mekaio. E leai ma se mea na fail ai Mekaio i, i le mataupu atoa. The whole chapter, e le i fail ai Mekaio, e le i fefe e tautala. Amene. E le i fefe e tautala le tagata lea. A lea foi ua toe fai mai i i, ia, vaavaai la, lea ua ou fai atu. Mark my word, faalogo mai outou uma. Le isi mea e manaia i le aoaoga lea na e fai mai ai Pastor, o le usitai i le upu. Usitai i le upu. Amene. E tele upu. Ae tatou te malamalama uma i le upu lea tatou te talanoa ai. Ah, Amene. O le upu o le Atua. O lona uiga, aua te faalogologo i nisi upu. Pau lava lea o le upu e taua. Praise the Lord. E saili le mea moni. Saili le mea moni. Saili le a? Saili le faauuga a le Atua e ala i lana upu. Saili i le faauuga a le Atua e ala i lana upu. Usitai, usitai i le upu auā e taitaiina ai oe i faamanuiaga ma le protection a le Atua ia te oe. Amene. Loko maualalo. Mai ia te oe le naunautaiga e faalono, e faalogo i lana, i lana taitaiga. O mea uma nei, o aoaoga mai le tala lea. O le aoga foi lea o le, o le feagaiga tuai, e fai ma lesona mo i tatou a o taitai i tatou iā Iesu. Amene. Amene. E tusa lava pe le o le mea lena o lo o e fia faalogo i ai, tau le upu moni. Amen. Afai e le o le mea lena la e fia faalogo i ai le vaega ia e talanoa sao i ai, tuu i ai, aua e te popole. Tuu pea i ai le upu lea. Aisea? Mataulia foi e mafai e le Atua ona intervene, intervene le tagata. E mafai ona faalavelave mai le Atua i le a? I le polokalame a le isi tagata. E mafai leaga o ia o le pule aoao. He owns everything. O ia e ona oe, o ia e ona a'u, o ia e ona le faifeau. Amene. Lona uiga, tuu atoa i ai lou talitonu. O le mea sili atu ona faigata mea ia, o le loto maulalo. Loto maulalo e faigata tele ia tatou leaga sometimes tele ia o lo tatou pride, a Pastor? Moni lava. Tele ia o lo tatou pride. O le fuaiupu e 28 ma le 29, Pastor. Ia ua koe, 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 koe fa. Ona ae lea o le tupu o Isaraelu ma Iosefatu le tupu o Iuta i Ramota Kiriata. Ua fai atu le tupu o Isaraelu iā Iosefatu, Ou te ofu ese au, ma alu i le taua, a ia e ofu oe i lou lava ofu. Ona ofu lea o le tupu o Isaraelu i ofu ese, ona latou ō lea i le taua. Amen. Ua fai atu le tupu o Suria i alii Kariota sa ia te ia, o ia faapea atu, Aua ne i tou tau ma se tagatanuu, po o se alii, tau lava o le tupu o Isaraelu. Ua iloa atu e alii e pule i Kariota ia Iosefatu, ona latou faapea ane lea, O le tupu o Isaraelu lenā. Amen. Amen. Ona latou sisio ai lea ia te ia e tau, a ua alaga Iosefatu, ona fesoasoani mai ai lea o Ieova ia te ia. Amen. Ona faaliliu eseina lea e i latou o i latou e le Atua ia te ia. Ua iloa e alii e pule i Kariota, e le o le tupu o Isaraelu lea. Ona latou toe foi atu lea, ua le toe tuliloa ia te ia. Amene. Vaai la mo tagata faufauleaga a Pastor. O le tagata e faapea foi tatou, o le mea lava lea lea e tupu i le lalolagi, lea e faiaina ai lava le lalolagi. Exactly the same thing. Ah. E, e lua ke feoai ma le isi tagata, lua ke, ah, lua ke faifai mea, ae, ae ke nofo ai i le isi taimi, ma fai se mea e afaina ai le tagata. Amene. O le mea tonu lava lea lea e tupu i i. Fai mai e Apo ia, ia, ia Iosefatu, Lau ofu ese, ae ofu pea oe i lou ofu alii, lou ofu tupu. Ah. Ia, na fai lava e Iosefatu. Na fai lava e Iosefatu. A malie ia o le mea lea, Pastor. Vaai, o faufaga leaga ia Apo. Ae oo i le, i le, i le, i le fuaiupu e 30, Pastor. Backfire. Yeah. Backfire ai lea, le mea lea na fai ai ia Iosefatu, fai mai, lea la ua ofu, la ua ofu ese. Ofu oe le ofu alii, ofu tupu. Ah, leaga, o le mea na, o le mea tonu lava lena lea fai mai le fuaiupu e 30. O le fuaiupu e 30 lea fai mai, ua fafau e le tupu o Isaraele o Apo, ina ia oti ai Iosefatu. Fai mai la ia le tupu o Suria, i tonu lava, a o fai e Iosefatu le mea lea i le 29, ae fai mai le tupu o Suria, fasioti le tupu o Isaraele. Fai mai, fasioti. O le strategy lea a Apo, o le tupu o Suria. fasiokiga a le tupu o Isaraelu. Fai mai, fai mai le fuaiupu lea, aua ne i fasiotia nisi alii po o tagatanuu. Fai mai la ea, na o Aʻapo lava. O le mea lea lea ua fai mai ai le tupu o Suria. A o le mea lea e fai mai ai le tupu o Aʻapo i le 28 ma le 29, fai lou ofu tupu. O lona uiga, e feoai a, e feoai a le auso. A la e i ai le faafitauli o la e lama ai le isi i o ki le isi. A. O le taimi na fai ai e Aʻapo le mea lea i le tupu o Iosefatu, o le taimi foi lea na fai mai ai le tupu o Suria, aua ne i afaina tagatanuu, aua ne i afaina nisi alii, ae kau lava o le tupu o Isaraelu. Pastor? O le dangerous tonu lava lea o le mea lea o le taina o tatou i o tatou manatu ma o tatou mafaufau ma o tatou lagona. Ona foi ua le mafai lava e Apo ona nofo lea ua faalogo i le tala mai le prophet. A ua le mafai ona nofo. Aisea? Ua uma uma ona fafau uma i ona manatu ma ona ua pogisa uma mea uma ona o le manao ma le manatu lea ua i le tagata lea o Apo. Ae manatua foi, o Iosefatu, o lo o sau e fesoasoani. Amen. Ma o le tupu lava lea o Apo na naunau iā Iosefatu, e agai mai fesoasoani. Amen. Ae tatou vaai i le taimi atoa lea o le ua o ese mai, e le i faapea not once na fai atu Iosefatu iā Apo, o sao ea le mea lea e fai. Pei e le kaungako. E le i ai ma se tala faapena a Iosefa. Amen. Na matuai sao, sao i lau saunoaga, o le Atua pule aoao. Amen. Amen. E control e le Atua ia mea uma. Amen. E se a mo ua le faalavelave i Iosefatu ia Apo. E se a, ona o lo control e le Atua. Yes. Praise God. E le i ai se tala a Iosefatu faapea, Apo, pei ia ua sese, le? Sau ea Apo ma mea ua faufau o le tagata. Amen. Ua tonu le manatu a Apo. Ua matuai pogisa ia lona vaai i le afioga a le Atua ma faalogo i le afioga a le Atua. Ona o a? Ua malosi tele manatu ma mea lea e nofo mai ai. Sau fai mai mea fafau. Ofu tupu oe, ia e ofu faatagatanuu. E le i faapea atu foi ua tali atu Iosefatu faapea, pei ia e le fetaui le mea ua e faia. Leai, na agai lava, na fai lava. Amen. A la lea, sao e la lau saunoaga. Na backfire. Backfire se kumi. Amen. A le fai mai le strategy lea mai Masuia, ngā tupu a Israel. Ae tuliloa atu ngā tupu le le tagata le ofu ofu tupu. Ae vaavaai atu, ai, e le o se kupu Israel. A o le manaia foi o le gaioiga le na fai e Iosefatu i. Amen. Manatua e le i tali Iosefatu ia Apo i mea uma ia e plan ia Apo. E ui ngai atonu ala uma ki ia le tupu lea o Iosefatu. O auala palapala ma auala ai. Ae le i tali. Ae pau lava le mea na lagona ai le leo o Iosefatu ua o valaau le Atua se fesoasoani. Faatoa lagona ai le leo o Iosefatu. Valaau le Atua. God is just a prayer away. Amen. O le fesoasoani ua na o na o le valaau, na o le tatalo. A tatalo a le tamaloa faaliliu eseina o ma le toatelelega na agai atu iā Iosefatu. Manaia ia le tagata e mamā le loto. Amen. Manaia le tagata e auauna ma le loto mamā. E auauna e iloa atu le Atua. A o le auaunaga palapala e fai togafiti, e faufauleaga. Amen. O le eseesega ia o auaunaga a tupu e toalua. Amen. Leai ma se tali sala na tali atu ai ia ia Iosefatu ia. Ae o lo o sisila fofoga o Ieova, o le Atua pule aoao, e control e le Atua mea. Amen. Viia le Alii. Amen. Lea e ofu ese. Amen. Lea e ofu ese apo ma le manatu. O ke koe foi atu loa lavea le alii o meakai. Lea e ofu ese. A lou faaofu ia, ua fai ai Iosefatu, ofu pea. Gaioiga papala, gaioiga. A o le manaia ia o le tagata lea Iosefatu. E le i migoi ese ai pe maluelue ai le faatuatua. Ae agaga vaai atu o Iosefatu ua oo mai faafitauli, valaau mai Ieova fesoasoani. Amen. Ae a? Afio mai Ieova. Afio Ieova e fesoasoani i lona tagata, lana tupu fifili, tupu i uta. Ae a le tagata fai togafiti, la e sola, la e sola. Sola, sola, sola. A o le ata i o se fatu i luma o foliga o le fili. O le mea moni lava lea. Na matuai vaai ai o se fatu i foliga o le fili. Koe foi le fili. O se a? Tagata o le le atu. Tagata iloa loa ua, ua afatia, valaau le atu. Amen. A o Apo, ese ia le strategy. Ese, mea kou foi a lenga le come down le ka malo ma whaamulalo. Langa ua malosi ia lagona ma Amen. taitaiga ia mai totonu o loto. Ia e whai nei tātou. Ae manaia le auaunaga ia o tupu ia, eseese tupu e toʻa. Manatu. Hallelujah. Manatu leaga la ia. Ofu pea oe i le ofu alii. Vai manatu. O manatu ia sa ia te ia. Faafofoga lelei le Atua i manatu. Yeah. Praise God. At the same time, fai mai le Atua, fai mai le tupu o Suria, vaai le tupu o Isaraelu. At the same time. Lea ua intervene. Yeah. Aisea, leaga e pule aoao le Atua, lea na saunoa ai le susuga i le faifeau. Aua e pule aoao le Atua. E mafai na intervene le Atua pe a manaomia e le tagata e a, e faalagolago i le Atua. Praise the Lord. Ae mafai foi ona intervene le Atua i le isi tagata ina ia a, pei la o Sulia, o le tupu o Sulia, na manino lava na intervene le Atua. Fai mai le Atua, oi fai mai le tupu o Sulia, aua ne i lavea se tagatanuu, aua ne i fasia se alii, na o le tupu lava o Isaraelu, pau lava na o le tagata. Lea la ua intervene le Atua. Aisea? Leaga e amio valea. Fai mai ofu pea oe i le ofu alii, se i iloa mai ai o oe o le tupu, ae ke le o ofu i ofu kau. Amene. O le mea lena. O lona uiga, aua tatou te faia ni mea e lavea ai o tatou uso a tagata. E tatou te pepelo foi lele pe molimau pepelo a, i se, i se tagata ina ia afaina ai le tasi tagata. Lona uiga e tau mai ai, o oe lea e faatupu vesiga i totonu a, o le tino o Keriso. O le tagata lena e le fiafia i ai le Atua. Amene. Lea la ua tatou vaai ai i i, o le a se lesona mo tatou i i? O le intervention po o le oso faalava e faamautinoa ai le a? Le pule aoao lea a le Atua tatou talanoa ai, lea na saunoa ai le faifeau. O i ina lea e faailoa mai, o ia e pule i mea uma ia. Amene. O lo o ia te ia foi le power e feliuai ai mea i loto o tagata. Ah, o lo o i le Atua le power lea e mafai ai ona liliu le mea na i lou loto, sui ai se mea ina ia aua ne i afaina le isi tagata po o oe. Po o oe. Amene. Amene. E tusa ai ma le finagalo o le Atua, e tusa ai ma le a? Ma le righteousness o le Atua. Ia tatou manatua, a oo ina tupu se mea ae faalavelave ai le Atua, e mafai leaga o Ia e pule. A tatou, a i ai le theme na ia i tatou, e pule aoao le Atua, iloa, you are in good hands. Amene. O le fuaiupuga e 31, fai mai ina ua siosio e le vaega Iosefatu, a, ona oofu la ia o le tupu. Aua foi la e vaai atu e le o suia e le o ni ofukau, ae a, o le ofu o le alii. Ae manatua le tala a le tupu o Suria, fai mai, aua ne i afaina ni alii. Faafeagai loa e Apo lea la fai le tala lea a le tupu o Suria. E le i iloa, but God is watching. Amene. O la e watch le Atua. Na fuafua la ia le Atua le mea e tuu i le loto o i, i le mea lea e fai e i. Praise the Lord. Leaga ia o le faufau fai mai fai ou ofu alii. Ah. Ae, ae o le Atua la e faafofoga ona fofoga fai mai loa i le tupu o Suria, aua ne i afaina ni alii. Ae na ala na siosio, ona e vaai atu o ofu tupu. That's right. Ae o le plan uma ai, a Apo. Ae ofu ese. Amene. Ia, o le ala le mea ua maua. Na ala na, fai mai ngā alanga ia ka māloa o Iosefatu, a. Alaga ia Ieova i fesoasoani. Fesoasoani. Nāna ia e gaioiga a le tupu. Na i ai se fesoasoani? Yes. O la i ai le Atua i lana pito. Ia, amene. A, o la i ai le Atua i le a? I le pito on his side. A Asa, o ia, a Iosefatu, aisea, a la ua alaga. E leai se eseesega o le mea lea ua fai e Asa ma le mea lea na fai. E le o i ai lava se isi perofeta. E le o i ai lava se perofeta a le Alii. Na ona alaga o le tamaloa iloa atu e ai, iloa atu e e taitai o au ia, e le o le tupu lea o Isaraelu. Ae o le mea moni lava, tele ia o scholars la e te faitau atu ai fai mai, na lavea ia Iosefatu. E le o se lavea tele, o se lavea e manua mitimiti, a. Ae, ae na lavea leaga o la ua siosio, a, lona uiga pe o le mea pe ua mapeva lona vae, po o le a se mea faapena. Ae o le taimi lava na vaavaai ai, na ala ai fono a le Atua i sui atoa ia vaai o le aualii ia, ae foi. A, lea ua uma ka, ka mataupu a brother. O, e, o le a se aoaoga manaia e togo i pastor? E, e manaia ia o le aoaoga lea ou te Ia. O, o se aoaoga e mafai e le Atua ona deliver oe. Amen. O le a le mea lea ua fai e le Atua? Lea ua deliver ia Iosefatu. Amene. E mafai ona ia puipui ona tagata, ona tagata i taimi faigata. O lo o ia te ia foi le paoa i le loto o tagata e mafai ona liliu ese ai o latou naunautaiga leaga. La i ai le paoa e mafai ai ona aveese e le Atua loto o tagata a i naunautaiga leaga. O le naunautaiga leaga o le alii lea, lea na tauafaina ai Iosefatu. Ae ona o le Atua e i ai lana pule aoao, o la e silasila mai fono a le Atua, nofo loa fono a le Atua, ma tuu le manatu lea i i. Aua ne i afaina se alii. Hallelujah. Aua ne i afaina se tagatanuu. Faapea tatou, o oe ma a'u, tatou uma, o tagatanuu o le Malo o le Atua. Praise God. Amene. O tagatanuu o le Malo lea, o le Malo lea lea tatou taumafai tatou te o i ai. O le Malo la e tupu ai Iesu, leaga o le promise lea a le Atua ia Tavita. Ae o le tatou tupu lea, o le tatou tupu mo'o ia lea, lea e gata mai ai tupu o sa i uta. O le tupu mo'i lea o Iesu Keriso, o le fulfillment lea o le promise a le Atua ia Tavita. Pastor, e se mea ke koe fia pai mai i le lea, ua uma foi ka tusi. God is in control. Oh. God is in control. Amen. All the time. God will never fail us. E le tuulafoaiina tatou e le Atua. E le tuulafoaiina e le Atua ona tagata. A lea na matuai molimauina ai Iosefatu le faamaoni o le mau lea. E le i afaina Iosefatu o le na ofu i le ofu o le Alii. E le i afaina. Na faasao, na faaola, na laveai mai mai lima o aua o sui ia. Ia le Alii. Amene. Sao ai loa laia o le o le tala a le perofeta o Isaia. O auupega uma e faia e tau ma oe e le manuia. Amen. Ah. No weapon formed against you will prosper. A lea, leaga e faufauleaga le mea lea na fai. Amen. E apu. Ae a, leaga o le tagata o Iosefatu, o le tagata e mafuta i le Atua, e faatuatua i le Atua. Laveai mai i. Amene. God is in control. Amen. Aua tatou te popole. O lo control, o lo o e laveai e le Atua tatou mai le fili. Ia ma le isi mea, ia aua ia tatou te maua i le tatou faamamao ese mai le natura lea na maua ai ia. Yes. O le taumafai e fai se mea e leaga ai le isi tagata. Leaga ai le isi tagata. Ae manatua o le tagata, o lea na sau Iosefatu e fesoasoani. e manaomia le fesoasoani, ae e taui atu le lea. Amen. Taui le lelei i le lelei. Ae aua le taui le lelei i le leaga. Amen. Ia le taui le lelei i le lelei. Manaia ia o le faaiuga a Pastor. Faigata ia o le mea lena na e saunoa mai ai Pastor, o le taui le, aua le tauia le, le, le leaga i le leaga. Ah, taui le lelei. Ah, leaga o le, o le gagana lea a le, a le Malo o le Atua. Yeah. Ah, o le gagana lea e tele ina faigata lo tatou malamalama ai. Ona o le a? Ona o le concept o lo o ia i tatou. Amene. Ae e mafai ona e malamalama ai o lea i totonu o le Tusi Paia o le Afioga a le Atua. Amene. O lea la ua fai mai, fai mai faiupu ia totoe, lea e faaiu le oti o le alii lea. Ah. Ina ua toe foi fikafika ia na lea na omai siosio ia ia Iosefatu. Ona tago lava lea o le fitafita, se i lana aoga, ae soona faga. O ai la e control ina mea ia? God is in control. God is in control. O le a le uiga o le faamatalaga? O le mafuaaga uma o le mataupu lea ma le faaletonu o Apo, o Ramota Kiriata. O le fesili, na maua e Apo Ramota Kiriata? E le i maua. A le a le mea na tuu ia Apo? Na oti. The whole concept o Ramota Kiriata, ae le i maua. O mea uma sa faufau e uiga, e uiga uma i le mea lea, i le nofoaga lea. Amene. Ae le i fai mai tago le fikafika se i lana au soona faga. O ai la na avea le au i le mea lea? Who's in control? Praise God. O le Atua. Se i le au, le iloa po o fea le pito na faga i ai. Le iloa pe o la i o ia, ia Apo i le isi itu lea, po o luga o mauga ae faga faapea, na alu atu lea o le au toe ta. Who's in control? O le Atua. O le Atua. Ia tatou manatua, e mafai ona feliuai le Atua mea e tusa ma Lona finagalo. O le a le uiga o lea upu? Afai o e amiotonu i luma o le Atua ae tau faaletonu oe i se mea, e mafai e le Atua ona feliuai mea ia. Aisea? Leaga He is in control. Pastor, ae le i faaaoga le ta polokalame i se mea. O le, o le iuga o le tagata fai mea leaga. Ia. O le iuga o le tagata faufau leaga. O le upu lea fai mai e faa-Peretania, however, the soldier randomly shot an arrow at the Israelite troops. Amen. Ae manatua foi la, e afe ma afe tagata ia i le taua. Amen. Afe ma afe tagata i le taua. Ae fai mai na soona faga, o le ū na soona faga. O le ū na soona faga. Ae fai mai ia, ua lavea ai le tupu o Isaraelu i le soo o le ofutau a mea. Avatu ai le agelu le ū lea na soona faga, tuu sao ai le soo. Soonga. O le soonga o le ofutau a mea. Sao ala. O le Atua o lo o i ai mea uma, o le Atua pule aoao. God is everywhere, God is in control. Le tagata sa sili ana ia ona manatu ma ona lagona ma manaoga o le loto, e aunoa ma se sailiga fesili i le Atua. A la lea, lea ua alu lava e fai lona loto. Aua le faia o tatou loto. Sometimes ka tagofi fai atu ia loto, ia tau calm down mai oe loto. Leaga e pei lava e le o align le mea lea e fai mai oe loto ma le upu a le Atua. O le mea tonu lava lea lea na maua ai ia. Ua le mafai ona faamaualalo le tamaloa, ua le mafai ona faalogo ma lau, a ua fai lona loto. Ua fai i mea na fuafua ai, i le malosi ma lona iloa, manaoga o le loto. A la lea, le maua e tamaloa lea ia le aai, Ramota Kiliata. Ae o le aso lava lea, na uma ai le soifua o Tupu. So o le, o le, a le mea manaia o le u na soona fai. Yes. Randomly. O le fesili, o se isi kengi mea lea? E le atu. A foi se a, ona o lo o sisila fofoga Ieova, ma o lo o control e le Atua ia mea uma. Ae avea ia le tala lenei e fai ma lesona. Fai ma lesona ia te tatou. Amen. Ave ia apo e fai ma lesona. Ma tatou faataitai foi ia i le soifuaga foi o le tagata lea o Mekai. Perofeta le Atua. Ia aemaise foi le tupu lea o Iosefatu. Ae faleaoga mai i sese o Apo. God is in control. God will never fail us. O le Atua e fesoasoani, e latalata, e laveai, e faaola. Faafetai lava mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Amen. Tatou manatu ia lafo atu ia lau susuga i le faafeagaiga e faapena ona taualuga ma faamatafi le tatou tatou afiafi ma le faaaloalo lava. Faafetai, faamanuia mai le Atua, agalelei le Lava i Atua. lau susuga, faafetai foi i lau susuga i lenei afiafi i le auaunaga. E fai mai le Tusi Paia o lo o fetamoea'i fofoga o le Atua. E saili i e o sa'o o latou loto. Aleluia. Amene. Fai mai e fetau-fetulia'i fofoga o le Atua i le lalolagi, e saili ia te i latou e sa'o o latou loto. Samoa e faapea se manatu i lenei afiafi, ina ia maua foi se malamalamaaga ia po o se faamalosi foi mo i tatou ma la tatou auaunaga i le agai i luma o le tatou polokalame. E le aoaia foi e Puaa tama faiga, ae o le tatou galuega fai faatasi e faasoa atu, faasoa mai, ina ia maua se ai. Amene. Ina ia fesoasoani mo se tasi o lo o tau maua ai le faavaivai. Usitai le upu a le Atua. Ia i ai le agaga o le faamaualalo. Ia i ai le agaga o le submit. Leaga o le isi tagata e musu e submit i lalo o le isi tagata. A. O le faigata o le mea, o le loto. Manatua o lo o fetau-fetulia'i fofoga o le Atua e saili i ei loto mama. Ia avea oe ma a'u o se tasi o tagata ia. Amene. Ina ia maua ai se filemu i o tatou olaga. Po o ai foi se tasi o lo o taumafai ia fesoasoani i ai. E le o le, e le o le aoga e lea o tatou polokalame. A, e faasoa atu, tatou faasoa mai. E momoli atu le agaga o le faafetai Samoa, aemaise foi lenei itula o le afiafi, ia, lea ua, ua tuga le po, ua fai foi si leva o le afiafi, ae o le matou tatalo, ia, faamanuia le Atua i faigamalologa o lenei afiafi. Faafetai le faatasi mai ma le mafuta mai, faafetai foi le faasoa mai. Ua le mafai ona tolaulau atu outou tou suafa, ia, ae o lo o silafia e le Atua lau mafuta mai, lou faatasi mai, ia, ma lou faamalosi mai foi ia i maua nei ma le susuga i le faifeau ia Johnson Ropati, ia, aemaise foi le faatonu. Ia, ma o le vaiaso foi lea i le Aso Gafua, faamanatu atu, ia, o le a auauna mai foi i Ueligitone, ia, i le susuga i le toeaina ia Soalo, faapea foi le susuga i le faiaoga ia Ulale. Ia, e toe maua ai foi se isi tatou faamalosi. O le manaia o le mea, aua ne i misi foi lele se, se aso, a, aua o lea e faasolosolo mataupu. Aua e misi loa le mataupu, lona uiga e te toe alu lava oe e faitau na o oe. A o le manaia o le tatou faasoa i i, e faatupu ai manatu. E le gata o oe, a o i maua foi. E le o ia i matou se atoatoa. O le tatalo lenei afiafi ia manuia faifaiga malologa. Ia o le a foi se upu ua laavale, se upu foi ua sala, ia matua atu ia ia te oe i lenei afiafi, ia le Atua ma Lona finagalo, ina ia tatou taufai tutusa i luma o Lana silafaga. Ia, ae o le a tuu atu loa i le susuga i le faifeau e faamatafi le tatou afiafi, ia, ma tatou faamavae ai foi laia ma le ava ma le faaaloalo Samoa. Ia, e tele lava i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, faafetai lava Samoa, faafetai lava i le Tino Keriso mafuta mai. Amen. Ia, faamanuia tele lava le Atua i lou finagalo. Ia, ou te iloa lea lau tatalo ia faaiu le tatou kalami, tatou faaiu tatalo. Faafetai le Atua. Faafetai tele lava Iesu Keriso i lau upu o lau Afioga Paia. Matou ua vaai, matou faalogo o lou soifua lava oe. Yes. E te le tuulafoai le tagata e saili ia te oe. E te fesoasoani i le tagata e valaau ia te oe. Ma e te taumolimoli foi i le tagata e faatuatua ia te oe. Faafetai tele lava Tama. Thank you, Father. Lau Afioga Paia ua aotauina i o matou tagata. Faafetai le. Faamalosia ai pea o matou tagata ia aua le savaliga ma le auaunaga ia oe ma lou Malo. Amen. Matou valaau Tama, ia e faamanuia i ou tagata. Tino Keriso e au paia, so o se tafa o lenei lalolagi, Ioe. E i ai Tama o faamanuiaga, so o se isi lava Tama o lo o manaomia le fesoasoani, o lo o galala i lau Afioga, ou te tatalo, saunia e oe le ala, Ia. Saunia e oe le auala, Amen. E laveai, e faaola, e faasaoloto. Amen. Faafetai tele Agaga Paia i lau fesoasoani mai. Faafetai Tama, mai lava le amataga o le polokalame seia oo mai lenei itula. Ioe, faafetai. Faafetai na e muamua, na e ugatotonu, o lo o e mulimulitai. Talo Tama o a sese, o a aleu, Ioe. Faaletonu foi lenei afiafi ma le faasoa, faamolemole faamagalo ia te matou. Ia tumau ia te oe le viiga o le faamanu o le faaolataga o le mana. Tumau o faamanuiaga aua ne i mavae ia te matou. Aemaise lou alofa tunoa e taumulimuli ia te matou i le aso ma le aso. Faamanuia oe Tama i le misiona nei a le Global Kingdom. Ia i lau auauna le Pule Faatonu, aemaise foi o lau faigaluega o lo o galulue Tama i le talaina o talalelei o lou Malo. Faamanuia le polokalame o le Laa i le Tupu. Matou mau auauna o lo o galulue ai Tama. Amen. Talo Tama, sau se taimi o lenei po, matou moe fai se malologa, sausauina i matou uma i le toto o tamai mamoe, siomia i matou i le afi o lou Agaga Paia. Tolauapi mai o au agelu i luga ia i matou. Sili ou fofoga taumolimoli i luga o lau fanau. Ia te oe le viiga nei se o le faavavau, e faavavau lava. Amene. Amen. Soifua ma ia Ia, manuia. Soifua ma ia manuia Samoa. Faafetai. O lea ua toe nei o seaga Saulu'u sa mo'omo'oga I le faisauga o le 2000 Le 2000 tausaga o le alofa Samoa se'i sisia e ia Le fua o le saolotoga Auē Ava lava nei ia te i matou i o vae Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu Aua o oe o le tupu o tupu Le mataisau oe o mea uma O papatiso ai le Metotisi I faamanuiaga Aua lava nei ia te i matou i o vae Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu Aua o oe o le tupu o tupu Le mataisau oe o mea uma Ua papatiso ai le Metotisi I faamanuiaga. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.